Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe woteze amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio, kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambora mu kanya. Kuri uyu wa mbere tariki ya 30 z'ukwa gatandatu, Leta y'u Rwanda iravuga ko yishimiye amasezerano mashya y'amahoro yagizweho umukono hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo narwo, ariko se hari icyizere ko azagarura umutekano bitandukanye n'abanje menshi? Aya masezerano twagizeho umukono ku wa gatanu i Washington muri Amerika ni amasezerano y'amateka, twayakiriye neza, tukaba twizera ko azarangiza intambara y'Iburasirazuba bwa Kongo imaze imyaka irenga 30. Ku ruhande rwa Kongo, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi nawe yavuze ko aya masezerano atari inyandiko gusa ahubwo ko azana icyizere. Mu Burundi, bamwe mu banyapolitike b'abarundi bahungiye mu Bubiligi baravuga ko ngo bagiye gufata intwaro mu rwego rwo kwinubira ibyavuye mu matora aheruka bivugwamo ingorane n'inenge. Hari n'imikino nk'uko bisanzwe bari wa mbere. Ibyo byose n'ibindi bikubiye muri amakuru ni mukanya, nyuma yuko Sirake Muhawe nayo abagezaho andi makuru ingenzi avugwa ku isi, arabagezaho ari muri studio ya BBC Nairobi. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ko amasezerano mashasha y'amahoro yashize ko umukono hagati y'ico gihugu n'u Rwanda yuguruye inzira y'igihe c'ituze n'iterambere. Mu ijambo ryo ku munsi wo kwibuka intara yo kwikukira y'ico gihugu, Felix Tshisekedi yashimagije ubutegetsi bwa Amerika kuba bwaragize uruhara muri ayo masezerano afite intumbero yo kurangiza intambara imaze imyaka irenga 20 mu buseruko bwa Kongo. Imbere yaho mushikiranganje w'imigenderanire y'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yari yabwiye BBC ko afite icizere kivanze n'amakenga kuri ayo masezerano. Amenyesha makuru bavuga ko bizovana nuko ibiganiro biriko biragenda i Qatar hagati ya leta ya Kinshasa n'umuhari wa M23 ushigikiwe n'u Rwanda ubugenzura uduce twinshi tugwiriyemo amabuye y'agaciro. Ishami ryawo nirijejwe imfungurwa ku isi PAM riragabisha ko impunzi amamiliyoni z'abanyesudani bashobora kwicwa na kigoyi n'ingwa ziturutse ku kurya nabi kubera higabanurwa birenze urugero rw'imfashanyo y'ibifungurwa. Abantu barenga imiliyoni 4 ubu barahungiye mu bihugu bibanyi barondera imfungurwa aho bakika umusaya n'umutekano kubera intambara imaze imyaka 2 muri ico gihugu. Inkuru yashinganye yoka mugiye gushikizwa na Robert Patrick Misigaro. Ishami rya ONU rijejwe ibifungurwa ku isi PAM ryabwiye BBC ko ivyari vyiswe ikibazo c'inzara gikomeye kurusha ibindi ku isi ubu vyunyutse. Udutekera duto tw'ivyo kurya twategerezwa kumara indwi 2, ubu nitwo dutunga impunzi gushika ku ndwi 6. PAM ivuga ko ikeneye amahera arenga gato imiliyoni 200 z'amadolari ya Amerika kugira ishobore kurangura ibikorwa vyayo vyihutirwa ikorera impunzi z'abanyesudani ziba mu bihugu bibanyi ubu haraciye amezi 6. Imbere muri Sudani, PAM yarongereje ibikorwa ubu ikabishikira abantu imiliyoni 4 ku kwezi. Ico gitigiri kikaba kiruta inshuro 4 ico mu ntango zo mu 2024. Iryo shirahamwe rizokenera yarenga igice c'umuriyaridi w'amadolari kugira rishobore kubandanya ibikorwa birokora ubuzima ku bagowe gusumvya imbere muri Sudani. Intambara yo hagati mu gihugu yadutse inyuma y'uruhagarara hagati y'igisirikare ca Sudani no mu gwitwara gisirikare wa Rapid Support Forces yatumye ibihumbi 100 vy'abantu bahasiga ubuzima nayo abarenga miliyoni 12 bateshwe izabo.
Israel yagize ibitero vy'urutavanako vyo mu kirere n'ibikoho vya muzinga igaza nyuma yaho igisirikare gikwiragirije hose amategeko yo gukinjura. Abategetsi mu vy'amagara y'abantu muri Palestine bavuga ko n'imiburiburi abantu 40 bishwe hirya no hino muri ako karere. Bavuga ko 14 mu bishwe baguye ku bubiko bw'imfashanyo mu karere ka Zayton mu gisagara ca Gaza, Irafa mu manuko, 13 bivugwa ko bishwe mu gihe bari batondeye imfungurwa. Umwe mu bavyiboneye mu buraruko bwa Gaza aravuga ingene ayo mabombe y'urutavanako yajugumije isi ko vyabaye nko gusubira mu majoro ya mbere y'intambara. Amategeko yo gukinjura yatanzwe na Israel niyo ya mbere akaze kuva intambara ihuza ico gihugu na Hamas isubiye gusutama mu kwezi kwa gatatu. Iyi ni BBC. Umuryango w'umunyakenya yadandaza ibintu azunguruka mu mabarabara yaramaze imisi harimo ivyuma bimufasha guhema kwa muganga inyuma yo kuraswa n'igipolisi uvuga ko yapfuye. Boniface Kariuki yarafite imyaka 24 yarashwe n'umuntu amwegereye cyane hari mu myiyerekano i Nairobi haraciye indwi zibiri. Akanama k'igihugu kajejwe hagati y'akazi na muntu kavuga ko n'imiburiburi abandi bantu 19 biciwe muri iyo myiyerekano yabaye mu gihugu cose. Yasaba ubutungane kubahora yandika ku mbuga hwaniro yaranasanzwe ari umwigisha Albert Ojwange yapfiriye mwibohero. Umugambwe w'abakomunista mu Bushinwa washikanye abanywanyi imiliyoni 100. Ni intambwe nshasha ku mugambwe umaze imyaka 76 ku butegetsi. Inkuru y'umenyesha makuru Mickey Brasto wo mu karere kaza na Pacifique mugiye gushikirizwa na Fere Gakwaya. Mu nama yaryo ya mbere yabaye mu 1921 ishyaka ry'abakomuniste mu Bushinwa ryavuze yuko rifite abarwanashyaka 57. None ubu bageze kuri miliyoni 100. Hari kandi n'izindi miliyoni 20 zigitegereje kwiyandikisha. Bamwe bajemo kubera imyumvire ya politike, ariko kuba iri shyaka rifite ububasha mu ngeri zose z'ubuzima bwo mu Bushinwa, bamwe basanga bagomba kuba abarwanashyaka kugira ngo baramuke. Kuba nta matora hari kandi nta nushobora guhangara ubuhangange bwaryo, iri shyaka ry'abakomuniste mu Bushinwa nta kizarigitambika imbere mu gukomeza gukura. Sentare nkuru y'Ubwongereza yaciye urubanza ko ingingo ya leta yo gushora ibikoresho vya gisirikare muri Israel ikurikije amategeko, naho yemera ko ishobora gukoreshwa mu kurenga ku itegeko rigenga ikirimwa muntu muri Gaza. Urwo rubanza rwari rwashinzwe n'ishirahamwe ry'abanyepalestine hani hagati y'akazi na muntu Al-Haq ryashaka kubuza leta y'Ubwongereza guha Israel ibikoresho vy'indege z'intambara zo mu bwoko bwa F-35. Umucamanza yavuze ko ari kibazo ca politike ko rero kiraba intwaro atari sentare yofata ingingo. Ishiramwe ritanga imfashanyo Oxfam ryashigikiye abashingishije urwo rubanza ryavuze ko ari ukudakoresha umutima nama kubandanya kugurisha ibirwanisho kuri Israel bazi neza ko bishobora gukoreshwa n'ibigirankana mu kwica abasivile. Prida urakoze Siriake muhawe nayo kuri ayo makuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye duhera mu karere k'ibiyaga bigari ku Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Leta y'u Rwanda iravuga ko ifite icyizere cyo kubona amahoro mu karere no kugarura umutekano nyuma y'amasezerano yashyizweho umukono hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda ku wa gatanu w'icyumweru gishize i Washington. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe avuga ko aya masezerano atandukanye n'andi yabanje yananiwe kugera ku musaruro w'amahoro kubera ko arimo n'ingingo y'ishoramari mu bukungu bushingiye ku mutungo kamere w'ibyo bihugu byombi. U Rwanda kandi runavuga ko Kinshasa yemeye kuganira n'inyeshyamba za M23 yabanje kurahira kutazavugana nazo kubera kuzita umutwe w'iterabwoba. Kongo yashinje kuva kera inshuro nyinshi u Rwanda gufasha M23 mu ntambara irwana n'ingabo za leta. Ibirego ubutegetsi bw'u Rwanda buhakana. U Rwanda narwo rugashinja Kongo gucumbikira no gukorana n'umutwe wa FDLR. Umuryango w'abibumbye uravuga ko imirwano iheruka yishe abasivile babarirwa mu bihumbi byinshi, abandi ibihumbi magana batingo zabo, ariko M23 yo ihakana iyi mibare ivuga ko ngo bapfuye batarenga igihumbi. Navuganye na Olivier Nduhungirehe kuri uyu wa mbere ntangira mubaza uko guverinoma y'u Rwanda yakiriye amasezerano yo ku wa gatanu. Aya masezerano twagizeho umukono ku wa gatanu i Washington muri Amerika ni amasezerano y'amateka, twayakiriye neza, tukaba
twizera ko azarangiza iyi ntambara iburasirazuba bwa Kongo imaze imyaka irenga 30. Ni igiki kibaho icyizere cyo kumva ko aya masezerano ashobora kwangiza amakimbirane n'intambara bitandukanye n'amasezerano yabanje? Mbere na mbere ari ingingo y'ingenzi iri muri aya masezerano, ariyo ruya rwego ruzashyirwaho, urwego rw'umutekano ruhuriweho hagati ya Kongo n'u Rwanda rugamije gushyira mu bikorwa ya nyandiko yari yashyizweho umukono umwaka ushize mu rwego rw'ibiganiro bya Rwanda, ibyo bise CONOPS, Concept of Operations, yo kurandura uyu mutwe wa FDLR umaze imyaka 30 uhungabanya umutekano w'abanyekongo ari iburasirazuba bwa Kongo ndetse n'umutekano w'u Rwanda, ndetse no gukuraho ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda. Urwo rwego rukaba rero rwarashyizweho, kandi ikindi gitanga icyizere ni uko bitandukanye n'ibiganiro bya Rwanda, ubu ngubu noneho guverinoma ya Kongo yemeye kuganira n'umutwe wa AFC 23, ku buryo ndetse twaniyemeje mu masezerano ya Washington yuko tugiye gushyigikira iriya biganiro birimo biribera i Doha, aho Qatar ari umuhuza, kugira ngo nabyo nibigera ku masezerano y'amahoro, ayo masezerano azashobore kuzuza amasezerano ya Washington, hanyuma tugira amahoro arambye mu karere. Hanyuma ikindi kiduha icyizere ni uko harimo n'ingingo zijyanye n'ubukungu n'ibijyanye na regional integration, aho u Rwanda na Kongo ndetse no ku bufatanye bwa guverinoma ya Kongo ndetse na za sosiyete zo muri Amerika, aho twiyemeje gukora ishoramari rihuriweho ku mutungo kamere dufite mu karere, harimo amabuye y'agaciro, harimo umutungo dufite muri Kivu, harimo amashanyarazi n'ibindi byose, rero bikaba bitanga icyizere. Kuba leta ya Kongo ivuga ko ifitanye ikibazo na M23, mbere bari banavuze ko batazaganira nabo, bavuga ko ari terabwoba, ariko mu masezerano yasinywe akaba M23 itari ihari. Ibyo ntibishobora kugaragaza ko hakirimo udutotsi dushobora gutuma amasezerano nyirizina adashyirwa mu bikorwa kugira ngo atange umusaruro? Uyu mutwe wa M23 ya AFC 23 ntabwo wari uhari, kuko yari amasezerano hagati y'ibihugu, hagati y'u Rwanda na Kongo. Ntabwo ari amasezerano hagati ya Kongo n'uriya mutwe. Ndetse nayo mpamvu navuze yuko twe twiyemeje gushyigikira ibiganiro bindi biriho ubu ngubu birimo bibera i Doha, aho Qatar ari umuhuza, noneho hagati ya guverinoma ya Kongo n'uyu mutwe wa AFC 23. Ayo masezerano rero nibamara kuyageraho, ayo masezerano kandi akazaba agamije nyine gukemura mu mizi ikibazo cy'abari abanyekongo b'abatutsi, abanyekongo bafite ururimi n'umuco by'u Rwanda. Rero ayo masezerano akaza azunganira aya masezerano ya Washington ari hagati y'ibihugu bibiri, ari byo Kongo n'u Rwanda. Ni ukuvuga ngo u Rwanda, kujya byumvikana, ni ukuvuga u Rwanda rwagiranye amasezerano na Kongo ku rwego rw'ibihugu, ntabwo mwasinyanye muhagarariye na M23 rero? None se twahagararira M23? Hari aho wabonye igihugu gihagararira umutwe witwaje intwaro? Kuba bubona amasezerano baravuga bati none Kongo ifite ibibazo na M23, none ni gute u Rwanda rusinyanye amasezerano na Kongo kandi M23 ari umutwe wo muri Kongo atari wo mu Rwanda, kandi u Rwanda nta kibazo rufitanye na Kongo mu bijyanye n'imitwe ya gisirikare? Hari ibibazo bibiri mutagomba kuvangavanga. Hari ikibazo hagati y'u Rwanda na Kongo bishingiye kuri FDLR, hakaba n'ikibazo interne, ikibazo hagati muri Kongo gihuza guverinoma ya Kongo ndetse n'uyu mutwe wa AFC 23 uhagarariye community y'abanyekongo imaze imyaka myinshi hohoterwa. Olivier Nduhungirehe, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda. Ku ruhande rwa Kongo, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yavuze ko ayo masezerano igihugu cye giherutse gusinyana n'u Rwanda rero atari inyandiko gusa, ahubwo ko ari n'icyizere cy'amahoro. Mu ijambo yagejeje ku baturage ku munsi igihugu kizihiza isabukuru ku nshuro ya 65 y'ubwigenge, Tshisekedi yirinze gutunga agatoki u Rwanda, ndetse ntiyigeze anikoma umutwe wa M23 nk'uko bimenyerewe mu mbwirwaruhame z'abanyapolitike muri Kongo. Hagati aho umukuru wa AFC M23 Colonel Nanga we yavuze ko aya masezerano ari intambwe y'ingenzi, cyakora ngo idahagije. Ni inkuru mugezweho na Jean Claude Mwambutse. Mu ijambo yavuze, Felix Antoine Tshisekedi yabwiye abanyekongo ko yishimiye amasezerano y'amahoro igihugu cye cyasinyanye n'u Rwanda bafashijwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umukuru wa Kongo yavuze ko aya ari korosi rikomeye mu rugendo rwo kurangiza amakimbirane amaze imyaka igera kuri 30. Ubu bushyamirane bwibasiye cyane uburasirazuba bwa Kongo, aho avuga ko miliyoni z'abantu bapfuye, abandi bagahatirwa kuva mu byabo. Ku buryo butunguranye, umukuru wa Kongo ntiyigeze avuga ku Rwanda cyangwa umukuru warwo, mu gihe akunze kurutunga agatoki
muri buri jambo afatiye mu ruhame Tshisekedi yavuze ko aya masezerano afunguye ibihe bishya by'icyizere cy'ituze amahoro ndetse n'iterambere mu karere. Muri iyi mbwirwaruhame umukuru wa Kongo yirinze no kuvuga cyane ku mutwe wa M23 umaze igihe uhanganye n'igisirikare cye ndetse ukaba warigaruriye bimwe mu bice by'uburasirazuba bw'igihugu. Yavuze ku biganiro bibera mu gihugu cya Qatar. Kuri we avuga ko bizafasha leta gusubiza ubutegetsi ku butaka bwose bw'igihugu. Tshisekedi yavuze ko yizera ko hazabaho ubutabera ku bantu bahutajwe n'intambara ndetse n'abakoze ibyaha muri iyi ntambara bakabiryozwa. Umukuru wa AFC M23 Corneille Nangaa nawe mu ijambo yavuze ko yageneye abanyekongo ntiyatinze ku masezerano y'amahoro yasinywe hagati y'igihugu cye ndetse n'u Rwanda rukunze gushinjwa gushyigikira abarwanyi b'uyu mutwe bahanganye n'ubutegetsi. Nangaa yavuze ko aya masezerano ari intambwe y'ingenzi cyakora ko adahagije kuko areba uruhande rumwe mu zishyamiranye. We avuga ko umutwe ayoboye ushyigikiye inzira y'amahoro ya Doha, aho uyu mutwe uri mu biganiro n'uruhande rwa leta. Kuri we ngo ibi biganiro nibyo bitanga icyizere kuko bigomba kwiga ku mpamvu muzi zateye intambara. Ibiganiro byaberaga i Doha byabaye bihagaze, ariko igihugu cya Qatar kikaba cyarahaye buri ruhande inyandiko y'ibanze y'amasezerano y'amahoro rwagombaga gushyikiriza abarukuriye mbere y'uko izi ntumwa zizongera gusubira mu biganiro. Biteganijwe ko amasezerano u Rwanda ruherutse kugirana na Kongo azashimangirwa n'umukono azashyirwaho na Perezida Tshisekedi ndetse na Paul Kagame bari imbere ya Donald Trump. Cyakora igihe ibi bizabera cyo ntikiramenyekana. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuza Miryango i Kigali. Jean-Claude Mwambutsa, iyo nkuru tugejeje ku isaa 12:46 mu Rwanda no mu Burundi. Mu kanya turagaruka ku makuru arambuye nyuma karuko gato cyane. Wibuka ko ushobora no kumva kuri BBC Gahuza.com. Ndi Prudence Ngiyumva. Bamwe mu banyapolitiki b'abarundi bahungiye mu Bubiligi baravuga ko bagiye gufata ibirwanisho mu rwego rwo kwinubira ibyavuye mu matora aheruka bivugwa ko yaranzwe n'inenge nyinshi. Ibyo babivugiye mu kiganiro cyahawe abanyamakuru mu mpera z'icyumweru twaraye dusoje. Abo banyapolitiki bahuriye mu ngaga z'abanyapolitiki nyine bahunze Burundi arizo Sefor, Arusha, Sen, Ngeri na Rugamba ndetse na Map Burundi Buhire. Bavuga ko bagiye gukoresha ingufu z'umuheto kugira ngo barwanye ubutegetsi buhari kuko ngo inzira zose zananiranye. Alain Majesté Barenga yaganiriye na Frederic Bamvuginyumvira wabaserukiye adutegurira inkuru ikurikira. Muri ico kiganiro bahaye amenshi amakuru i Buruseli ku mugwa mukuru w'Ububiligi abanyepolitiki barukiye mu migwi itatu Sephora Arusha irongowe na Frederic Bamvuginyumvira, Sengeri ya Rugamba yari serukiwe n'umuvugizi wayo Chevino Mugwenge yahaze arongoye umugambwe y'IPD zigamibanga. Mape Burundi yari yaserukiwe n'umuvugizi wayo Liberani Bashira kandi bemeza ko ivyabaye mu matora biteye ubwoba arico gituma bagiye gufata umuheto. Frederic Bamvuginyumvira yahoze ari cegera c'umukuru w'igihugu c'u Burundi yabaserukiye avuga ko atayindi zirisigaye yo guhakana ivyavuye mu matora atari gufata ibigwanisho. Turavye ivyo tugiye kujamwo ntaco buza abantu batavuga bati turafata ibigwanisho, nuko ubutegetsi by'ukuri ntibukeneye yuko hari abandi bantu bovugira indi jambo atari bwo gusa. Igihugu gifise ikibazo kimwe, ni bande bashobora kwiyumvira igihugu kandi bakebera bakagipfira ku neza y'abana bacu, ku neza y'abana bazovyagwa n'abana bacu bakaba mu gihugu kirimo amahoro. Ntadatomora neza uko uwo mugwi wabo uzoba witwa n'abazoba bawugize, yemeza ko ari ntabanduka. Tugiye kuronderana haba hari hagati mu gihugu bemera kubabara, bemera gutubika umukanda, bemera no gupfira ico gihugu kugira ngo vy'ukuri tukigarure ko abanyagihugu bafise uburenganzira, ko iyo bafise intwaro zitariko zirubahiriza agateka kazi na muntu, yuko abanyagihugu bafise uburenganzira bwo gufata inzira yotuma baronka intwaro ibubahiriza. Ubona bishoboka ko mufata ibigwanisho mugatera intambwe? Bibazwa n'iki? None n'ubwa mbere azana bazafasha ibigwanisho se? Turavye aho tugeze ntidushobora kwemera ibi bintu bashaka baratwica. Mugera abanyepolitike basavye ibiganiro nk'umugambwe w'abadasigana iprona mu rugo runani rw'abanyepolitike. Abenshi bahunze igihugu kuva mu 2015 bavuga ko ivyo biganiro bitabaraba. Urumva ibiganiro vyaranse, twaragiye Yarusha inshuro zishika 5-6. Ubwa nyuma hari mwaka wa 2018. Urumva rero bimaze kugira ngaho umva basigaye
no uri umurundi none ubuzima ryo gufata ikigwanisho kugira ngo gateka kawe uburenganzira bwawe ubukiranire. bavuga ko ari inzira idashika ntimuvyemaga ko ari inzira idashika. Inzira idashika kandi barya bari ko utegetsi barashitse reka ryo bavuga ngo ntibishoboka ngo inzira idashika kugira ngo batera ubwoba abantu. Mu buserukizi bw'Uburundi mu Bubirigi, Terence Ntayiraja aserukira Uburundi mu Bubirigi yabwiye BBC ko ari ingendo iteye isoni yise kwidigadiga canke kwikirigita mu Kinyarwanda. No kuri birababaje kubona hariho umunyepolitiki abaje nk'abaciyumvira ibintu nk'ivyo na cane umuntu nkabavuga inyumvira yabaye icenda c'umukuru w'igihugu umuntu nka Liberal ntibashira kandi yitwa umushakashatsi n'umuntu washavuze mu Bwengezi yigeze kuba ari mu nzego z'umugambo witwa IPD zigabibanga. Birateye ubwoba kandi birababaje kubona bashobora kuvuga yuko gukoresha ingufu gushaka ubutegetsi bikenewe. Jewe novuga nti no kwidigadiga kuko amatora yabaye abarundi bose batandukanye abahuta batosi n'abatwa nagada benshi yuko batoye kiri ku mutima wabo nibavi muzima waje buntu barahe gusamaza abarundi nibatekereze ahubwo tuje hamwe duhindura ingendo twubaka igihugu cacu hanyuma baninganishije ivyo vya demokrasi biraciye mu gikenye. N'ubwa mbere abanyepolitike b'abarundi bari mu buhungiro bemanze ko bagiye gufata umuheto kuva mu mwaka wa 2015 hadutse indiane ziturutse ku kiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu naho bari biyeganije mu ihuriro bise Senarede ryahuza bamwe mu banyepolitike bahunze igihugu n'abashiramwe adakirene ivyaciro vya politike bagumye bemeza ko indwano yabo ari ivyiyumviro. I Buruseli mu Bubirigi, Alain Majesté Barenga. Tukiri ku makuru ajyanye n'Uburundi. Ishyirahamwe FOMI rikora ifumbire mu Burundi ku wa gatandatu ushize ryafunguye uruganda mu gihugu cya Tanzania mu ntara ya Dodoma. FOMI niryo shyirahamwe rifite isoko yihariye yo gutanga ifumbire mu Burundi, ariko abanyagihugu bakaba binubira ko iyo fumbire itabageraho cyangwa ikabagereraho itebye kandi baba bayishyuye mbere. None se ni gute bazakwirakwiza ifumbire ibyo bihugu bibiri mu gihe no muri kimwe hasanzwe hari ingorane? Mugenzi wanjye Jacques Nitegeka yavuganye na Nazere Nduwimana umukuru w'ishyirahamwe FOMI abanza kumubaza iri hinguriro rishya aho ritandukaniye n'irisanzwe mu Burundi. Ihinguriro FOMI riri mu Burundi ntaho ritandukaniye n'ihinguriro Itracome riri muri Dodoma. Ni amahinguriro avukana, ubundi ni FOMI Burundi yavyaye Itracome Tanzania. No kuvuga ngo ni umwana na nyina. Bahingura ifumbire zisa, tugombye kuvuga ubuhinga bakoresha bigatandukanira gusa ku mazina yazo kubera ko bibana n'ururimi bakoresha mu Burundi no bakoresha muri Tanzania. Amakuru dufise nuko mu Burundi ari mwebwe mwihariye isoko, ariko imyidogo ni myinshi mu banyagihugu bavuga ko mutabakwiza ifumbire biterwa n'iki? Amakuru natwebwe aradushikira kandi rimwe na rimwe ariko gake cyane abariyo, ariko ntibiva ku bushobozi buke bw'uruganda kuko ishirahamwe ryacu FOMI riri Bujumbura rifise ububasha bwo guhingura ifumbire yababa ibihumbi 350 by'amatoni ku mwaka. Ikibazo rimwe na rimwe gihora kiba ni nko mu gihe amafaranga mva makungu yatevye kuboneka canke akaboneka adakwiye canke hakaba utubazo duto tw'ibitoro, nibyo kenshi bituma ivyo, ariko turazi ko abayobozi b'igihugu babifashe mu ntoke kandi biriko biratorerwa umuti. Imidogo y'abarundi n'abarundi kazi vuba iri kwirahera kandi izotinda ihere burundu. None muzoshobora gute gukwiza nawo muri Tanzania mu gihe no mu Burundi badakwirwa? Hari ihinguriro rya FOMI riri mu Burundi, ihinguriro rya Itracome riri muri Tanzania. Ni ibihugu bibiri bitandukanye. Uburundi bukoresha amafaranga y'amarundi, Tanzania igakoresha amashiringi. Nivyo bose bahurira ku madolari, ariko ibaza ko ubutunzi bw'Uburundi n'ubutunzi bwa Tanzania bitandukanye, ku buryo abahingurira muri Tanzania bashora ifumbire yabo muri Tanzania, abahingurira mu Burundi bagashora ifumbire yabo mu Burundi. No kuvuga rero ni ibibazo bitandukanye kuko ni bibanza bitandukanye n'ibihugu bitandukanye. Urwo ruganda rushya rwo muri Tanzania rufite ubushobozi bungana n'uruganda ruri mu Burundi? Oya, uruganda ruri muri Tanzania rurasumba uruganda ruri mu Burundi. Uruganda ruri muri Tanzania rufite ubushobozi bwo guhingura amatoni 1,000,000 ku mwaka.
mu gihe rwo mu Burundi ari 300 na bingahe sinyibuka neza na 50 350 yego yabisobanuye se ko hari ifumbire muzavana muri Tanzania muri urwo ruganda mukajya kongerera iri mu Burundi. Imigenderanire iri hagati y'u Burundi na Tanzania ni myiza dufatiye ku bihugu, ariko kandi imigenderanire iri hagati ya FOMI Bujumbura canke Burundi ni myiza, irasa cyane cyangwa irafatanye n'imigenderanire ya Ikakome Dodoma. No kuvuga n'abavukanyi, ibihugu bibanye nk'abavukanyi n'amasosiyete abanye cyangwa n'abavukanyi. Rero bikenewe byasabwe byizwe neza byatunganijwe ntaco bibuza. Akaba ari Nazeri rero yavuganaga na Jacques Netigika Nazeri Nduwimana. Mu kiganiro nacyo kuri wa kabiri twabateguriye. None se Pasi uramekeza ku kigo nderabuzima batugire inama twe? Sinshobora gushorerana nawe mukobwa igirayo rwose urumva kuko hari ibintu ntarumva kugeza ubu ngubu. Ibiki se Pascal mugabo wanjye? Icyambere nk'ukuntu watinyutse guhagarika uburyo bwo kuboneza urubyaro twari twaratangiye tubyumvikanyeho. Ikindi ni uburyo wasamye iyo nda kandi nzi neza ko ntaherukana nawe. Ni 12:45 kuri BBC. Noneho ijambo ndihe Yves Bucyana mu mikino. Imikino kuri BBC. Mwireho neza mwese abateze amatwi BBC. Mu mikino ikipe ya APR Basketball yaraye itsinze umukino wa gatanu mu mikino yo kurangiza impaka hagati yayo n'ikipe ya Patriots. Itsinda ku manota 81 kuri 67, bityo itsindira kuzakina umukino wa nyuma ikazahura n'ikipe ya REG. Mu mikino yose uko ari 5 yakinwe APR Basketball yabanje gutsindwa imikino 2-1, irazamuka itsinda indi mikino 2 yakurikiyeho. Mu Burundi Irakiza Charlene yegukanye umudari wa zahabu mu mikino ya judo mu irushanwa rya Africa Open ribera mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Kwa gatandatu nibwo uyu Murundikazi yegukanye uyu mudari wa zahabu atsinze abo bahatanaga mu cyiciro cy'abatarengeje ibiro 48. Tugiye ku mugabane w'Uburayi, ikipe y'abatarengeje imyaka 21 y'Ubwongereza yatwaye igikombe cy'Uburayi bwa kabiri ikurikiranyije itsinze Ubudage ibitego 3-2 mu gihe cy'iminota y'inyongera. Igitego cy'umutwe cyatsinzwe na rutahizamu Olympique de Marseille yo mu France Jonathan Lowe wari winjiyemo asimbuye, nicyo cyahaye intsinzi ikipe y'Ubwongereza iki gikombe kandi Ubwongereza bwari bwagitwaye mu myaka 2 ishize. Nkiri mu mpira w'amaguru mu mikino yo guhatanira igikombe cy'isi cy'amakipe ikomeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Paris Saint-Germain yarayihondaguye Inter Miami ya Lionel Messi ibitego 4-0 ibona itike ya 1/4 kirangiza. Ikipe ya Bayern Munich yanyagiye Flamengo yo muri Brazil ibitego 4-2. Kwa gatandatu Palmeiras yo muri Brazil yakuyemo ngenzi yayo Botafogo itsinze igitego 1-0 mu gihe cy'iminota y'inyongera kuko 90 yari yarangiye amakipe anganya 0-0. Chelsea yakuyemo ikipe ya Benfica yo muri Portugal y'inyagiye ibitego 4-1. No umukino wamaze amasaha 4 n'iminota 39 kubera kugenda umukino uhagarikwa. Ibi byatumye umutoza wa Chelsea Enzo Maresca avuga ko icyemezo cyo guhagarika umukino mu gihe cy'amasaha 2 kubera ubushyuhe bukabije ari urwenya mu mpira w'amaguru. Anavuga ko Amerika idashobora kuba ahantu heza ho kwakira amarushanwa. Atuyu ntiwakagombye kwitwa umupira w'amaguru ni mu gihe Amerika iri kwitegura kwakira igikombe cy'isi umwaka utaha ifatanyije na Canada na Mexico. Uyu munsi Inter Milan irahura na Fluminense yo muri Brazil. Brentford yanze $62.2 z'amapaundi. Ikipe ya Manchester United yashyize ku meza ngo yegukane rutahizamu wayo Brian Mbeumo. United yari yifuje gutanga $55 ziyongeraho izisaga 5 kuri uyu mukinnyi w'umunyakameruni w'imyaka 25.
iyi yari inshuro ya kabiri Manchester United igerageza gukandaho bikanga, kuko mbere yari yashyize ku meza miliyoni 45 z'amapawundi harimo n'inyongera ya miliyoni 10. Brentford zitera utwatsi mu ntangiriro z'uku kwezi. Icyo Brentford yifuza ngo nuko Manchester United yatanga umufungo wose hamwe wa miliyoni 62 n'igice. Ayo niyo y'imikino nabateguriye uyu munsi. Gendi Yves Bucyana, BBC gahuza bijyango muri Afrika no kwisi yose. Urakoze Yves Bucyana. Natwe rero nahangaha dusoreje ibiganiro byacu byo kuri uyu mugoroba. Gusa nakubwira ko u Rwanda ruvuga ko rwishimiye amasezerano rwasinyanye na Kongo. Perezida wa Kongo nawe akaba yavuze ko atari inyandiko gusa, ahubwo ko bitanga n'icyizere cyo kugarura amahoro mu karere k'Uburasirazuba bwo hagati. Ndi Prudence Nyumva, wakoze gutema BBC gahuza imiryango.